Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Muhammad Zakioni, BP 19 115 dalam praktikum Organisasi dan Arsitektur Komputer 1 pada modul 5. Modul 5, kita membahas tentang modifikasi program bahasa mesin. Nah, inilah rincian dari data diri saya. Nah, setelah itu kita harus mengenal apa saja topik tujuan kita pada praktikum kali ini. Praktikum kali ini kita harus memiliki tujuan yaitu mampu memodifikasikan program bahasa mesin bab 1. Setelah itu kita dapat memahami arti bahasa mesin baris per baris. Nah, kita harus tahu juga landasan teori bahwa CPU SIM itu adalah aplikasi Java yang memungkinkan kita pengguna untuk merancang CPU komputer sederhana pada tingkat mikrokode dan menjalankan program bahasa mesin atau bahasa rakitan pada CPU tersebut melalui simulasi yang kita gunakan. Nah, CPU SIM ini termasuk arsitektur berbasis akumulator yang mirip seperti RISC atau berbasis tumpukan seperti GVM. Nah, pada CPU SIM ini kita pastinya mengenal wombat 1 yang memiliki satu register akumulator untuk menyimpan hasil operasi. Semua input dan output melalui akumulator. Terdapat memori RAM dan beberapa register lain yang tidak terlihat oleh programmer bahasa mesin. Nah, di sini terlihat tabel dari instruksi bahasa mesin wombat 1 yang ini perlu kita pelajari dan perlu kita pahami karena basic dari belajar bahasa mesin. Instruksi untuk belajar bahasa mesin. Nah, di sini terdapat mnemonic, opcode, dan deskriptif dari mnemonic itu sendiri. Ada di sini stop, load, store, dan jump end. Bisa kita dasarkan, kita lihat kalau kita bingung, misalnya apa sih kegunaan dari masing-masing mnemonic ini. Nah, untuk yang perlu kita lihat ya, untuk komentar. Kalau untuk komentar itu, kalau misalnya pada MATLAB itu lihat untuk bertanda persentase atau persen. Sedangkan kalau untuk pada wombat itu kita harus melihat komentarnya itu menggunakan komentar titik koma. Nah, langsung saja kita buka langkah-langkah untuk percobaan ini. Yang pertama itu tulis bahasa mesin wombat 1 yang membaca satu atau lebih bilangan bulat non negatif dan menampilkan rata-rata bilangan tersebut sebagai bilangan bulat. Tapi untuk memberhentikan sistemnya tersebut, kita harus menggunakan bilangan bulat berkoma. Bilangan bulat negatif untuk memberhentikannya. Program harus bekerja dengan semua jumlah bilangan bulat non negatif. Tidak boleh negatif. Kalau negatif, itu akan memberhentikan sistemnya. Nah, modifikasi dari sistemnya itu kita buat namanya itu P1 ya seperti inilah. Nah, setelah itu kita buka wombatnya. Setelah kita buka, di sini terlihat ya bahwa ada modifikasi yang sudah saya modifikasi. Nah, terlihat di sini kita memiliki dua variabel X dan Y. Yang gunanya itu masing-masing ada kita tentukan. Nah, X tersebut kita defaultkan nilainya itu nilai 0. Nah, untuk Y tersebut kita
Di sini benda satu ya ininya gunanya untuk menambahkan satu persatu dari yang akan kita tambahkan. Misalnya 1 ditambah 2. Nah, 2-nya itu harus 2 saja gitu. Harus nilainya 2 saja. Tidak boleh 2 dan 3 gitu. Harus satu persatu atau harus bertahap-tahap satunya. Nah, untuk di sini, untuk pada startnya di sini, yang pastinya di sini read untuk read end. Nah, jam untuk jam down untuk jam kepada down jika n-nya itu kecil daripada 0. Nah, add sum itu menambahkan atau add sum to ACC. Setelah itu kita store sum, yaitu kita menyimpan di new sum gitu. Nah, di sini dapat kita modifikasi yakninya load x. Load x ini gunanya untuk memanggil x, nilai x-nya tersebut. Berapa kita panggil, misalnya itu 1. Nah, setelah itu kita ditambahkan y. Nah, kita tambahkan lagi misalnya 2. Nah, berarti 1 ditambah 2. Setelah itu store x. Nah, kita simpan di x. Nah, setelah itu pada down-nya itu sendiri sudah kita tambahkan semua atau sum. Nah, setelah itu kita bagikan nilai x-nya itu, berapa nilai x-nya tersebut. Nah, setelah itu kita tulis berapa jumlah tersebut. Nah, setelah itu stop. Stopnya ini akan memberhentikan perintah atau instruksinya tersebut jikalau kita mengisikan nilainya tersebut bernilai negatif. Jadi bilangan bulatnya tersebut tidak boleh negatif. Kalau negatif itu akan memberhentikan sistemnya. Nah, baik, untuk itu kita simpankan saja programnya. Kita simpan programnya dengan nama ini. Save. Setelah itu sudah kita simpan programnya tersebut. Nah, langsung saja kita klik execute. Setelah itu kita pilih clear assembly, load, and run. Nah, di sini, pada I/O console ini kita dapat menginputkan berapa saja nilai yang perlu kita inputkan. Misalnya, kita inputkan saja nilainya 3. Setelah itu kita enter. 3. Enter lagi. Dan 3. Nah, kalau kita menghentikannya, kita buatkan saja nilainya -1. Nah, lihat ya. Lihat nilai outputnya atau nilai pembagiannya, itu nilainya menghasilkan nilai 3. Nah, dapat kita buktikan bahwa 3 ditambah 3, 6, tambah juga 3 lagi. Akan bernilai 9. Nah, 9 dibagi 3. Nah, nilainya tadi adalah X dibagi 3, maka menghasilkan nilainya 3 juga. Nah, itu terbukti ya bahwa modifikasi program kita tersebut bernilai terbukti adanya. Nah, setelah kita membuat percobaan P1 strip 1, setelah itu kita lakukan percobaan P1 strip 2. Nah, percobaan di kedua ini kita akan menemukan bahasa program mesin tanpa komentar yang menjelaskan kode tersebut. Cari tahu apa yang dilakukan program, lakukan ini terlebih dahulu untuk mencari tahu apa yang dilakukan baris, kemudian juga memberikan ringkasan tingkat tinggi tentang apa yang dilakukan program. Nah, di sini perlu kita lihat ya bahwa 4 bit pertama itu adalah opcode dan selebihnya itu adalah address.
Nah, itu untuk 16 bit pada Wombat. Nah, ini adalah location. Nah, yang perlu kita dasar kita untuk melihat program-programnya ini, yang bahasa mesinnya ini berupa angka 0 dan 1 ini, kita harus melihat beberapa instruksi mesin tersebut. Kita lihat kembali apa saja itu nilai di digit yang pertama ini apa nilainya gitu di sini. Nah, setelah diukur, setelah kita lihat bahwa contohnya saja itu 00011. Nah, 0011 itu adalah itu untuk read. Nah, coba kita buka aja di MeriSim. Nah, di sini sudah terlihat ya bahwa 0011 itu adalah read. Setelah itu setelah itu 1011 adalah itu untuk jump end. Nah, maupun selebihnya. Jadi setelah saya buat simulasinya, ya saya review kembali. Nah, di sini sudah saya sederhanakan menjadi instruksi menjadi bahasa rakitan ya. Yang tadinya bahasa mesin berupa nilainya adalah 1010 itu dapat kita lihat di sini. Kita jadikan bahasa rakitan. Nah, setelah dapat kita selidiki read tersebut untuk read end, setelah itu jump down itu untuk jump to down, jikalau n itu kecil daripada 0. Nah, jump start itu kita yakninya jump kepada kembali ke start. Nah, lagi kita setelah itu multiply X. Nah, multiply X ini kita mengalihkan nilai X tersebut. Nah, setelah itu kita write definite sum, setelah itu stop. Nah, stopnya tersebut juga memberhentikan sistemnya pada bernilai negatif lagi. Nah, di sini kita buat nilainya yakninya X. Nah, langsung saja ya sudah kita simpan di sini dan sudah kita sederhanakan menjadi bahasa rakitan dari bahasa mesin ke bahasa rakitan. Setelah itu kita clear assembly load and run. Nah, di sini langsung saja kita buat nilainya misalnya 2 2 2 dan nilai untuk memberhentikannya itu berupa 1 saja dan nilainya akan 2. Nah, itu. Setelah itu sudah kita buktikan, sudah kita komentari juga, sudah kita buat programnya tersebut pada modifikasi bahasa mesin Wombat 1 tersebut. Nah, dapat kita simpulkan ya bahwa masing-masing bahasa mesin itu dapat kita sederhanakan dari bahasa mesin menjadi bahasa rakitan, seperti halnya pada percobaan 2 ini. Dan untuk percobaan 1 itu dapat kita buat program untuk membagikan dari jumlahan rata-rata ya, dari jumlahan nilai yang kita masukkan. Nah, setelah itu setiap untuk memberhentikan program tersebut, kita buat nilainya itu atau nilai X yang kita variabelkan X-nya tersebut kita jadikan negatif. Negatif 1, negatif 2, pokoknya negatif. Nah, itulah yang dapat saya sampaikan.
pada percobaan praktikum organisasi dan arsitektur komputer 1 pada modul 5, yakninya modifikasi program bahasa mesin. Sekian saya sampaikan, lebih dan kurang saya mohon maaf jikalau ada salah dan janggalnya, saya maaf juga. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.